háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya Ogostor 5 tarík 2026. Aziyar uggúa din, endilla soloncar din asé dé, endilla din no, aziya uggúa undilla din. Ze dinor mazé añárar maa boinaindóre, házar házar maa boinaindóre Mongdu toónottún górottún niyalai doriyar hañsamma lizai, Mog bagi ókkolé dron tuliyóre mariyóre házar házar bái boinain ókkol cóhid gorí félai. Aziya uggúa endilla muhím din añárar Rohingya zatilla. Ogostor 5 tarík hoóde híba endilla uggúa din, ze zulum añárare yar age age Bormar hókumote uddón no goré. Bormar hókumote 2017 25 Ogostor mazé zennó añárare jenosaid goijjé, híbattún aró bólke bec jenosaid goijjé Mog bagiye 2024 Ogostor 5 taríkor mazé. Aziya uggúa endilla hala din añáralla, aziyar din ibáre Rohingya zatir hala din hoilé gonoza. Aziya uggúa endilla din. Hás gorí foóila cúrur mazé aziya aññí fura Rohingya zatire aziyar din ibáre elan goríbolla, tháar gorí dibolla, kessú gairot tulí dibolla hotá hoiyúm. Aziya Ogostor 5 tarík, aziyar din ibár mazé añára Rohingya házar házar manúic doriyat mora, bilot mora, murár hañsat mora, ferrar hañsat mora ói gilgói. Yáni Bangladecór uggúa Mahbub Alom Minar hoói zennúa midiya cámbadik asé, yó uggúaye 700-or uore manúic ókkol doriyattú tulí tulí dofon diyé. Aziyar uggúa endilla din. Aziyar dinor hotá monot foille añárattún hoilla fáçiyóre sókuttú faní aiyér Rohingya zati ókkol. Aziya uggúa endilla muhím din. Aziyar uggúa din endilla hala din. Rohingya zatire ettorfiya goríyóre endilla añára Rohingya zatire norom faiyé bóli Mog bagi ókkole endilla gorí zulum goijjé. Nizor górottú niyala di bilor mazé lizai fura de félaiyé. Bormar hókumote 25 Ogostor mazé 2017 mazé zulum goijjíl de hí manúic górottú niyala di gór fura dil. 2024-or mazé ai manúic niyala di manúic fura diyé de, ibá uggúa añárar héndilla din. Hás gorí aziyar hotá yián monot goríbar fúañti fúañti aññí fura Rohingya zatire ekkán hotá social midiyar mazé aiyóre kúlasa báfe hoóir. Ki hotá? Ó Rohingya zati ókkol, añárar gurattún buró foijjonto e hotá yián social midiyar mazé nohoón sa, baade yó añáttu huá forer kiyólla héen goilé onorár dilor mazé gairot góle fán. Añára Rohingya zati duniya yiánor mazé azad ói giyé héen goilé ze honó zagat, yáni Arkanot ók, ze honó zagar mazé añára zodi ke azadi faiyé héen goilé añára din ibáre noforaiyum, añára fottí ekkánor bodola e Mog zati, Borma zati ibáttu loi zaiyum. Añáráre decótta mani loiyé bóli endilla noó de, añáráre zulum goijjíl de hín fúzi giyói, endilla noó. Añáráre decótta mani loilé endilla noó de, añáráre zulum goijjíl de hínor bodola noloiyum, endilla noó. E hotá hín social midiyar mazé nohoón sa. Mogor añáttu huá forer aziya fitta fáçiyóre fura koumor muúntu e gairottán gola didde. Aziya aññí morone, háliya tuñí morone, hone agottú more, hone fore more, iín honíkka hoi no fare. Kintu añárar nosol ókkolore añára e hotágan hoói di zaiyum de, añára Rohingya zatire e Mog bagi iíne, Mog zati iíne endilla gorí zulum goijjíl, añárar maa boinain, bái boinain endilla gaa cómola maiyafuain niyala bilor mazé doriyar hañsat lizai, dron tuliyóre mariyóre házar házar manúic mari félaiyé. Añára din ibáre endilla gairot gorí mone rakíyum. Rohingya zati ókkol, añárar nosol ókkol, ódde iínoré añára cíkkata hín diyum. Añára cíkkata hín diyum de. Añáráre hondilla gorí zulum goijjíl hín hoiyúm de, hín bodola loibolla ítarare wada gorá zaiyum de añára. Añárar fudesíyaindóre añárattún hotá hín wada gorá foribó. Añárar maa boinaindóre endilla gorí zulum goijjíl de iínor bodola añára zattú loi no fari, tuáñra óile loiyó. Eén hoi añárattú taráre gairot gola diya foribó. Ó Rohingya zati ókkol, aziyar din ibár mazé añárattún Allar hañsé dua gorón sa. Ze manúiccún din ibár mazé cóhid ói giyé goi, Allah taráre jonnot nosib gorouk. honó hosúr sára manúic, hé durumma górottu niyalaiyóre Mog bagi mari félail de. Eziyar din ibár mazé hoó, añárar lidar ókkol hoódde hín hoó, óto aziya aññí foror fañthor mazé hoiyúm, Rezauddin sáfor babote hotá. Añára DG Rezauddin sáfe ekkán 28 minit, 27 minitor uore ekkán vidiyo bilam aññí giyói de háliya 4 taríkor mazé. Yiánor mazé kiyólla aziya 5 tarík Ogostor hotá, yiánor hotá kiyá no hoó? Muthé gangaiyó de híinoré cúkuriya hoilé óibo né, Ruhél Kantararé? Yián foror fañthot hoóir. Baade yó onoráre hoiyúm de ekkán hotá. Añárattún e bodola iín hámaka loi za foribó. Loiyume loiyum, añáráre Bormát mani louk, Arkanot mani louk, ze honíkka añáráre Arkanor mazé ripatricon gorí douk, añára Arkanot zai faijjí héen hoilé, añára iínor ekkán ekkánor, ekkán ekkánor bodola incáalla loi zaiyum. Fottí ezzon Ruáinga dilor mazé gairot ano, dilor mazé doró, lou dola goró. Zendilla hímmot, añárar aniwala nosol ókkolore yó héndilla hímmot golai do. Añárattú bodola iín loi za foribó. Añárar beci manúic luksán goijjé, bilor mazé mazé, doriyar háñsa háñsa masé háiye de. Añárar Ruáingar morare din ibár mazé eri, din ibár mazé añáráre beci zulum goijjé. Añára, aññí fura cúrur fañthor mazé e hotágan fura Ruáinga zatire yad gorí dilam. Aiyó tóile yara sóiyi Arkanor hóboror mazé aiyí. Arkanor hóbor óibo de ICAF, zenan Saitwe asé. Saitwer mazé giyói de 3 taríkot, 4 taríkot, giyói de fór uwódde, giyói de háliya, ICAF mazé militari ókkol zaiyóre hoódde, fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic militarit diya foribó. Fottí gór haindíya manúic ekzon ekzon militarir mazé diya foribó, hámaka diya foribó. Manúic dile noóibo, manúic cíbar hóssalla ek macor mazé 10,000, 10,000 thiañ yó diya foribó. Biccác lager né? Hóboror mazé hoódde hotá hín. Añáttun hóbor asé, hóbor noó daháiyum, noó fúnaiyum. Hóboror mazé hoódde, ICAF mazé Ruáinga asé de híinottú bóle ICAF híanoré sóoñla foribó. Ó, militariye Mog bagidde zaga héndilla gorí lodde néki? Aññí onoráre hoóilam noní. Aññí onoráre hoóilam. Mog bagiré kúthot dóllari nofaribó militariye. Yar Ruáinga asé de híinoré mari félaibólla ki hoódde? Hoódde yala fottí gór haindíya ekzon ekzon militari ma manúic diya foribó, ICAF sóoñlibólla, Mog bagiloi larái goríbolla. Tók de tará beton dibó, aró ek mace 10,000, 10,000 thiañ yó diya foribó bóle. Tarár háiddolla, tarár sásamanolla. Arkanor hóbor keén lager? Ruáingar azazi faiba né? Ruáingare Bormar hókumote ripatricon goríbo né, lizaibó né? Ó Ruáingar murubbi ókkol, ki báfo, ki buzó? Ekkená gorí ICAF-or uzu soóna. ICAF-or mazé 2012-ttú lóti aziya foijjonto ze Ruáingagun asé, hondilla tokolifor mazé asé, hondilla dukkót asé. Añára fottí ekkán thaimor mazé hóbor loir. Tará honó ekkántu cánti nái. Baade yó aziya aiyóre zettór mazé Mog bagiye ICAF lefélaibar tóiye, yá hoóde ICAF-oré sóolibólla fottí gór haindíya ekzon ekzon hoóde militari ma fuain diya foribó, Ruáingar fuain. Itará ki saádde? Etará saádde, aññí dekír noní, añára dekír, Bormar hókumote saádde Arkanor bútore asé de Ruáinga eçé honó ekzon matoiya notók, morotfuain manúic notók, bolola fuain notók, fúrai zóggoi. Mog bagir átiyaror muúntu di sáf gorí fúrai félaibo. Fúrai félai, ei yá hoóde Ruáinga ripatricon goró. Ruáinga ripatricon goríbo de hondilla? Ó hoicca fuain asé de híinore bagir seráñgottí golai eribó. Burá manúiccún, ar kessú maincóre elómdar gúne ziyól golai eribó. Burá manúiccún dui ek din bade mori zaibogói. Abar noiya gorí añáráre zulúm gorá cúru goríbo. Iín tará Bormar hókumot loi Mog loi plan gorí gorédde. Añára Ruáingare Bormar hókumotor átotti ripatricon goillé zendilla, Mogor átotti goillé héndilla, héndilla aró honikka zodi ke ripatricon gorér héen goillé óde óde ek dhoilla. Añára Ruáinga Zettákkal foijjonto nizor lou loiyóre kélai no fari, nize larái gorí decóre azad gorí no fari, ettákkal foijjonto añára Arkanor zon hoóde híyan honó moza sára ói zaibói. Añárar kessú lidar ókkol, añárar kessú bái boináin, añárar murubbi ókkol Bangladecór kemor mazé miliyóre, óto yóntu dui sair din age hórtal goijjé. Añárar hók añárare diya foribó, baade añára zaiyum de. Hók hone dibo de? Añárar hók honikka no dibo. Añárar hók luwa foribó. Aijjó tuáñra bekum no kúalaiyó báiyain. Ó Ruáingar zimmadar ókkol, Ruáingar elómdar ókkol, aijjó tuáñra bekum no kúalaiyó. Añárar hók honikka loi no dibo, añárar hók añárattú luwa foribó de. Kessú Ruáinga Arkanor mazé asé de, iínoré fúra feledde tará plan gorí gorí. Ze tinnán thon Bormar hókumotor kobzar mazé asé, iínottú fottí ekkán thonottú fottí górottu górottún fuain militari diya forer. Ze 14wán thon Mog bagiye kobza goijjé, iínottú fottí gór handiya gór handiya fuain Mog bagir diya forer. Toi larái halloi hone goríbo de? Añáráre ke tuáñra doriyar mazé félai diyó Ruáinga zimmadar ókkol. Iín tuáñra goijjó de, iín tuáñra dai. Ó Ruáingar murubbi ókkol, iínor dai tuáñra. Arkanor mazé Moge kessúre gorér, Bormar hókumote kessúre gorér, dinis dai ek dhoilla zulum gorér. Ek dhoilla tóile añára hítarar hálottu buzí farir de, etará de asé añára Ruáingare fúrai félabolla gorédde. Yar larái gorá dibo de Ruáingare, Ruáingare. Ruáingaye Ruáingare maribo de. Militarir torfóttu hátiyar dóijje héen goillé hámaka ekká guli, Mog bagir ekká guli sola foribo, Mog bagir híntu zaibo de híno musolman. Ruáingar fuain Mondu, Butirong, Ratidong, Cokto, Mamra, héndilla aró oinno oinno thon, zenní 14wán thon Mog bagi kobza goijjé. Iín fottí ekkán thonottún fottí gór handiya fuainiyala Mog bagir mazé gola forer. Fottí gór handiya Mog bagide gola forer, ar militari átor mazé asé de hínottún fottí gór handiya militarir mazé gola forer. Hondilla óibo de murubbi ókkol, tuáñrar insáf tuáñra gorógoi. Ya tuáñra báfi só, Ruáingar hálot hondilla óibo de, zargín te báfo. Háilla bina kiyamotor moidanor mazé, ó Ruáinga ókkol, añárar decór baár kúla asé de hín, ar Bangladecór kemor mazé asé de hín, honikka basi no faribá Allar muúntun. Arkanor bútore asé de hín zulum gorér né, tuáñra héçe racán hái hái gorí, tuáñra dhoóñr dhoóñr gal maro, gom maro. Decólla sinta báfona ze no gorér, háilla bina kiyamotor moidanor mazé honó kiyé hári no faribó. Ze ze torikale faro, hé torikale báfa sinta goró, modot goró, nize zo, Arkanolla ham goró, Arkan añárattú luwa foribó foribó, añárar hók añárare diya foribó foribó. Zetákkal foijjonto añára mari loi no fari, etákkal foijjonto añárare hók no dibo. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onorare fottí ekkán thaimot, fottí ekkán din añára hoóat así. Añárattú ki gorí gorí dec hók luwa foribó de? Añárare duniyaiye insáf gorí loi no dibo. Bangladece insáf gorí dura no dibo. Malaysiaye insáf gorí dura no dibo. Honó kiyé no dibo. Tóile añára zodi ke añárar decót zaibo óile saiyé en hoilé hámaka, hámaka faijjum. Insáne goijjum hoiyóre no fare de kessú nái. Fottí ekkán gorí fare. Tóile Aikkafor hálot beci fedara. Aikkaf buli no, Arkanor bútore zedún Ruáinga ókkol asé, iínor hálot beci fedara. Murutfuain hoi ekzonotá no rakíbo, sáf gorí fúrai félaibo. Bárot decór mazé zedún añár Ruáinga zati asé, onorá fottí ekzone Arkanor bútore asé de Ruáinga iínolla dua goríba. Acá gorí onoráre part yiánoré buzái faijjí. Aiyó tóile yehón kessú hotá hoiyúm de, iín óbode makuli hotá, dami hotá hoiyúm de. Añárar zennúa DG sáb, Rezauddin sáb asé, ibá bóle giyó de háftar mazé Malaysiar mazé sofor goijjíl, híyo uggúa nizor mukké giyó de haliya 4 taríkor mazé uggúa bidhibi goijjé, ibár mazé hoiyé de kúb lamba 27-28 minit bidhibi goijjé. Onoráre aññí bidhibi no deháiyum, híyo uggúar bidhibi edit goríbar cómot mazé Rezauddin sábor bidhibi edit goríbar cómot mazé copyright diyóre edit goré de. Híbare ze honíkiye estemal goillé bidhibi uddá tuli no fare. Etolla aññí bidhibire no deháiyóre aññí kissú hotá hoói, añár murubbi ókkol tuáñra fúinno de óibo Rezauddin sábor hotá. Rezauddin sábe eddúr lamba hotá hoiyé de héçe, Indonesiar mazé ze Ruáingagún asé, iínor babote hoiyé, ar Malaysiar mazé Ruáinga asé de, iínor babote hoiyé, ar héndilla Bangladecór mazé duwá gan goóiya héndilla singar ókkolóre cúkuriya goijjé. Tóile Malaysiar mazé, Malaysiar babote hoiyé de yían ki? Yían Islam dórmor mazé sóiyi noóileyo, zenne e decítta ókkole añára Ruáingare iyóntu ze torikagún gorér, ze hammún gorér, iín kiyólla gorér de yían sábut, Rezauddin sábe diyé diya. Keén? Etará hoitó saádde, e decítar hókumote ar pablike hoitó saádde, Ruáingaye eçé zindigilla tákibolla aiccé de noó. Yá Ruáinga házaro murubbi ókkole hoiyé. Ar yar age age zennín Malaysiar mazé Ruáingar zimmadari goijjíl de manúic ókkol accíl, híin ehón third countryr mazé giyé goi. Eçé ehón Malaysiar mazé gom Ruáingar murubbi nái. Yían óilde ek lombor part. Ek lombor partor mazé ki hoiyé de? Ruáingar ehón gom murubbi nái, hétolla Ruáinga honókkada settle ói nofaré, Ruáingalla báfa sinta goróiya ehón Malaysiar mazé nái. Yían ek lombor partor hotá. Dui lombor partor mazé hoiló de, Ruáinga Malaysiar mazé aiccé buli eçé táki zaibolla aiccé de noó. Tóile etará endilla gorí fuain kábiyar. Malaysiar mazé ek family, ek zurattún 11 zon fuain edde asé. Iín hone hoiyé de? Malaysiar governmente héndilla Rezauddinore hoiyé héen hoóddiya. Malaysia dóilla ekkán decór mazé ek zura Ruáingaye 11 zon fuain biyai edde asé. Tóile etará endilla gorí fuain kábiyar. Tuáñra de eçé tákibolla aiccó de noó, tuáñra toitta sára loibolla hone aiccó de? Zodi ki tuáñra toitta sára loibolla aiccó de óile, tuáñrattú fuain biyaibar honó dorhar nái, biya forer uggúa biyó. Tuáñra héndilla lattá massó uáñttú 11 foijjonto fuain kiyólla biyódde héen hoi ekkada mana goijjé. Yían muúmikká thaimor mazé tuáñra endilla gorí tuáñra táka foillé, héndilla gorí nofaribá, honókkán decór mazé hízorot óile, toitta táki fare de tuáñra ze torika loi solor, tuáñra eçé táki zaibolla aiccó fán ógiyé goi. Eén hoiyóre yían dui lombor partor hotá. Tin lombor partor mazé hoiló de, Malaysiar mazé Ruáinga zedún asé, iínolla organization asé de 83. Hotá oñl goijjó, muhím hotá, dami hotá. Malaysia ekkán decór mazé Ruáingar organization asé de bóle 83. Malaysia ekkán azazi dec ói baade e decór politik goríbolla, e decór nengairi goríbolla, e decólla báfa sinta goríbolla politik goríya asé de organization 18 muthé. Hítara fuain di buzá duwa, ekkán añára dec ói baade dec yíanor mazé añárattún organization asé de 18. Ruáinga zennín Malaysiar mazé asé, iínolla organization asé de 83. Eén óile añára Ruáingalla honókkada mosola gorá forer, Ruáingar honókka mosola hól gorá forer, añára héçe 83 organizationor mazé halloi hotá hoiyóre mamalagan somadan goijjúm. Iín báfi sógoi bazi ól. Ruáingar halotoré báfi sógoi. Yar Rezauddinore hotá iín hoiyé diya. Toi yían óilde añára Ruáingar mosola hól gorí nofaribár giya óilde, añárar duizon maincé uggúa organization bañdíyore hénde, NGO loiyóre leçafeçar gorí sede-bedar híyan nam híyan tulí diyé, nam hín isák goijjé de 83 ói giyé goi. Yíanolla bóli añárar mosola hól ói nuaiyér héen hoór. Ar sair lombor partor mazé hoiló de, Ruáinga zennín héndilla Kuala Lumpurot asé, ar héndilla oinno oinno zaga ókkolor mazé asé, e kessú maincé de asé, daháibolla kessú ham goré. Yáni kurbanor mazé 20,000 thiañ, 20,000 thiañ ekzone kurban goijjé de asé, yáni tinnúa sairgúa goru oddón ekzone kurban goijjé. Ruáingaye 20,000 thiañ di, 5,000, 5,000 di sairgúa goru loi kurban goijjé. Ar héndilla 8,000, 10,000 thiañ di di dhoóñr dhoóñr goru loi loiyóre kurban goríyoré tará dahár. Héndilla kurban oinno decótte nogoré néki? Goré. Héndilla cúna cáñdi, thiañ foicá loi oinno decótta nosole néki? Sole. Mogor añára ziyán gorí yían duniyar muúntu daháibolla gorí de hénkoi, tará deciya e decótta yían íñca gorí dilo diya. Añárar hásolotor zoriya. Tuáñra muúmikká thaimor mazé héndilla guru zogoró, ze honókkata goró, cúppor sáñte goró, azazi báfe no. Tuáñra añára hodún refuzi bade e decíttare añára hékarot gorí fano zagói. Ze gorure tará 5000 thiañ di kini faittó, hé gorure añára 7000 thiañ di kini. Yíano taráre hoói diyé. Toi sairgán fañssán pár loiyóre e Rezauddin sábe hotá hoiyé, baade ar Indonesiar mazé zenni Ruáingga asé, íinor baabute hoiyé, Ruáingga Indonesiar mazé kessú refuzi ho házar anik femili asé. E íinor dara hé decor pablikottu beci mockil óiye héen hoiyóre pablik ókkole abas tula cúru goijjé. Zendilla tará Indonesia ekkán gorib dec, tarár ekonomi hom. Aijja añára Ruáingga hodún zai zodi ki tará héçe haththahari gorí gán goilé sóiyi sóiyi tarálla yían zulúm óiye. Tóile aijja muthé Indonesiat bóli no, aró oinno oinno dec zedúnor mazé Ruáingga asé, fottí ekkán decólla zulúm ói zargói. Kiyá añára thaim yían lamba long thaim ói zargói de hétalla. Añára e decór mazé táki añára decót zaibólla ham honókiye nogorír. Hon hon hoói faribá gorír bóli. Honókiye sóiyi gorí decót zaibólla añára ham nogorír. Etalla yían hítara buzí faijjé. Ze hálot añára Ruáinggaye cúru goijjí, eçé kiyamot aiyé foijjonto añáráttu táki zaiyum buli endilla surot ógiyé goi. Tóile ín de asé Rezauddinor boyanor babote hoilam diya. Rezauddin sábe beci lamba gorí boyan goijjé Ruáingga zatir muúntun, ar héndilla Bangladecór mazé duwá gangoiyar nam dóijje, eçé Rohel Kánor de ar zon honnó hoiléo añáttu namán fara giyói. Añí nize nosiní, Rezauddine siné kiyá Ruáingga lidar duwá, Ruáingga DG duwá. Ók, toi ín de asé DG sábor hotá. DG ttún hotá hoó foredde ki? Ehón añára Ruáinggar duniyar mazé asé de zedún Ruáingga así, añárar hálot hondilla ógiyé goi. Ehón añárar siyasi gorí ókkol, lidar ókkol, DG ttún hoó báfa sinta gorá foittó de ki? Ar goijjé de ki? Beci dure, beci dure báfa. Ruáingga azad lidar, ektivist ókkol asé de, etarár maiddome ói nofaribá. Añárattún repatriation ówa foribó, decót zagói foribó, héen goilé óde óde fakká zeno añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé rait din mehénnot gorér, Ruáingga zatir azadilla híbaré dóri raká foribó. Híba híyan baade rasta añárálla ar honó ekkán nái. Fura Ruáingga zatire añí request goríyum, aziya ekkán endilla muhím dinor mazé, 5 tarík 8 mac 2026or mazé, añáráre 5 tarík 8 mac 2024or mazé ze zulúmon goijjíl, endilla ekkán zulúmor dinor hotá hoddón DG sábe nohó. Yíanor dara añára DG sábore íñca goillám. Añí nize personal gorí hoilám de. Aziya giyói de háliya 4 taríkor mazé, zettór mazé video banaiyé, aziya din ibár hotá ekbar óile hoó foittó. Añí 28 miniththa video híyan fura gúñça fúni, gúñça fúniri añí saiyí de kessú Ruáingga zatir lafolla kessú hotá hoiyé né. Ek kada óddon nohó. Ek kada óddon nohó, ín kissá hoiyé de. Ó goiyaré cúkuriya goijjé, tarif goijjé héddur. Toi añára iínottú buzí fari, añára Ruáingga zatilla buli hoiyóre tará kessú nogoríbo. Ó Ruáingga zati ókkol, úñciyar, nizottú ki gorá foribó de yían nize báfo, ar zonor acá nogoijjó, ar zonor acá goillé añárar zindigi borbate borbad. Aziya video last ottú yá abar fura Ruáingga zatire añí aros goríyum. Aziya din ibár mazé 2024or mazé ze manúiccún duniyattú cóhid ói giyé goi, gat hámilola maa bóinain, endilla añárar báiyain ókkol burá manúic, endilla Mog bagi ókkole ekkánor mazé thalaiyóre, drone mariyóre fura de félail manúic iínolla hás gorí Allar zonot nosib gorouk héen hoiyóre fura Ruáingga zati dua goríba. Ar faille fura Ruáingga zati añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army re modot gorí faro, support gorí faro, ze ze torikalla faro hé torikalla gorí Arkan tarár áta azad goríbolla kucíc goró. Ar honókiye añáráre dec loi nodibó. Ruáingar lidar ye ódode duniyar edde bisar. Beggúne duniyar hañsé hórator uzu saáikka de. Hórat magiyóre bát fa de, thiañ fa de, hórat magi dec no fa. Acá gorí de onoráre eddúror mazé aziyar bidiyó añí buzái faijjí. Aziyar bidiyó eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyóre hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.